Swastiastu. Mawali malih ring video pembelajaran bahasa Bali sareng titiang Ida Ayu Putu Yulianti. Durus piarsayang. Materi sané jagi katlatarang mangkin inggih punika indik nyurat atur pawungu. Nah, punapi materi sajangkepnyané, durus piarsayang. Teges atur pawungu utawi pakéling. Panglimbak téknologi ring aab jagaté mangkin sampun karasa sayan nglimbak madasar antuk kacanggihan téknologi informasi punika sayan ngelahang kapanggihin pakéling punika. Wantah silih sinunggil piranti sajeroning jagi nglimbakang kawéntenan pakaryan majeng ring anak tiosan, pakéling punika dados taler kanggé nglimbakang informasi sané sampun karasa mabuat ring sajeroning acara sané kamargiang dados marupa pamflet utawi kaunggahang ring sajeroning média cetak. Napi malih, ring aab jagaté mangkin, média éléktronik lan média cetak sakadi internét, télévisi, koran, radio miwah sané lianan, sampun nglimbak ring pakraman sané makrana élah jagi nglimbakang pakéling punika ring anak tiosan. Riantukan punika, pakéling taler mabuat pisan kawigunannyané ritatkala sang sané ngruénang karya mikayunin mangda karya sané jagi kalaksanayang prasida nglimbak majeng ring anak tiosan. Ya. Berarti perkembangan teknologi di zaman sekarang ini sudah berkembang sangat pesat, begitu ya. Berdasarkan atau didasari oleh kecanggihan teknologi informasi, itu sebabnya informasi itu semakin gampang kita mencari atau semakin gampang kita melihatnya. Jadi, pakéling atau pengumuman ini adalah salah satu sarana yang digunakan dalam menyampaikan keberadaan tentang sebuah kegiatan kepada orang lain. Ya, jadi pakéling ini juga dapat dipakai sebagai pengembang informasi yang sudah dirasa sangat penting kepada atau di dalam acara yang itu dijalankan, bisa berupa pamflet, kemudian atau bisa diunggah di media cetak. Apalagi sekarang sudah banyak media-media seperti media elektronik dan media cetak seperti internet, televisi, koran, dan radio. Ya, jadi pakéling ini sangat penting kegunaannya pada saat memiliki suatu kegiatan yang menitikberatkan atau bertujuan agar kegiatan tersebut bisa dilaksanakan dan bisa diinformasikan kepada orang lain. Ya, jadi nyurat atur pawungu atau pakéling nika, nika sajeroning nyurat atur piuning utawi pengumuman, patut taler kasurat nganggén dwi aksara. Jadi, atur pawungu utawi pakéling ini sepatutnya juga harus ditulis dengan dua aksara. Hampir mirip dia dengan penulisan papan nama, penulisan atur pawungu atau pengumuman tersebut juga ditulis menjadi dua aksara, yaitu aksara Bali diletakkan di atas, kemudian aksara Latin atau huruf Latinnya diletakkan di bawah. Ini contohnya, contoh pengumuman atau pakéling atau atur piuning ring Pura Taman Ayun Mengwi. Contohnya seperti ini, ya. Jadi niki atur pawungu, itu pengumuman. Niki atur pawungu, aksara Balinya ada di atas. Nomor 1, yéning pacang ngranjing ka pura patut masadok ring pacelang. Nah, dadosné niki aksara Balinyané ring duur, aksara Latinnyané ring beténan. Nomor 2, ngranjing ka jeroan pura patut nganggén ambet. Nah, niki aksara Balinyané beduur, aksara Latinnyané di betén. Nomor 3, para pamedek patut sareng mamiara karesikan pura. Nggih. Nggih, sapunika kémanten materi parindikan nyurat atur pawungu utawi pakéling. Puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.